Nowend zusamme un alles klar soweit. Beim letschte Mol hatte mer jo quasi die lang Trepp ins Schloss gefunne. Jetzt müsse mer heit halt mol gucke, wo die lang Trepp ins Schloss hinführt. Ich bin schon gespannt. Viel Spaß. Beim letschte Mol sin mer jo quasi hier so rundgeloff noch emol in diesem Nebelwaldgestrüpp un rechts, links, vorwärts, zurick, was weiß ich. Un dann sin mer jo an der eener Stell rauskomm. Un zwar wo dieses Schloss war, also wo die ewig lang Treppe ruf war. Jetzt weiß ich natürlich zu meiner Schande, muss ich gestehe, net mehr so genau, wie ich dort hinkomm bin. Bin ich do hinnergeloff? Oder die anner Richtung? Ich glaub, die anner Richtung, ne? Ach so. Ich vergaß, Renne in dem Spiel is uff die Leertast un net uff Shift wie in jedem annere Spiel. Nee. Die Richtung war's, glaub ich, net. Die Richtung war's Nilpferd. Un dann owwe dieser Ritter der Kokosnuss, der dann nimmi do war, un dieses riese Tor, wo mer noch es Siegel des Königs fehlt, oder wie das heißt. Ah jo, Arschgeft. Ja, das hab ich jetzt davon. Renn doch bitte. Ja, dumm geloff. So, das do sin jo aach do die asiatische Kampfkrieger, die quasi in de Luft renne. Ja, Andor hab ich von Anfang an geschaut. Ne, ne. Herscht bal uff. Frechheit. Ah ja, do war jo noch eener. Ah ja, jetzt komme se wieder von zwee Seite angehupst. Wow. Nee. Jetzt han ich do wieder es Gehe angezündet un ich weiß net wie. Ich muss jetzt awwer grad mol de Abgang mache. Un e Schlabbertränkche zu mir führe. Das hätt schon kenne grad wieder in die Buchs gehe, ne? Un schön, dass du wieder dabei bist, LCW6, einer meiner treuesten Fans. Wart, falsch geloff. Ich halt so, manchmal hab ich so Orientierungssinn wie Schneck oder so, kä Ahnung. Ich will jetzt dene Schnecke ach net Unrecht tue. Kä Ahnung, wie gut dene ihr Orientierungssinn is, awwer meiner is halt bescheiden, muss ich sagen. So, der wär schon mol weg. Ja, was is do hinne mit dem, ah, das sin noch zwee von dene Kasper. Eener tät mer reiche. Jawohl. Es is awwer ach zu Mäusemelke. Jetzt is schon direkt wieder zwee Schlabbertränkcher weg, ne? Do unne is noch de Geist am Rumhopse. Ach komm, den losse mer grad links leie. Ach, an den hab ich ach nimmi gedacht. Mit seine Klöte. Kommt der mir nogeloff? Ja, schon irgendwie, ne? So. Jetzt sin mer langsam owwe. Do hammer das Ding hier uffgemacht, genau. Das do scheint so PvP, Turnier, Kampf, wie auch immer zu sin. Brauche mer auf jeden Fall net. Zack, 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 zack. Alter, wie schnell das geht, hä? So. Un dann sin mer hier nur links geloff un dann kame mer langsam an die Dings, ne? So, das hier sin so Helde, die kaputt gehe müsse. Bleib stehe. Oh, Schlabbertränkche nemme. Wegspringe. Nochmol wegspringe. Alter. Der is awwer ach eklig, hä? Nee, jetzt hab ich eener zu viel genomm. Die sin awwer ach scheiße, die Viecher. Weil mer se halt ach net anvisiere kann, ne? Ich schimpf hier immer über das Anvisiere oder dass es halt schlecht is. Awwer gege die is es halt schon, also es is schon zum Treffe von de Gegner net schlecht, wenn mer anvisiere kann. Grad wenn mer so Stoßschwert hat, ne? Wenn du jetzt eens hoscht, das so von links nach rechts haut, dann is es ach vielleicht net ganz so wichtig. Aber so is es schon, ne? Und was halt ach komisch is, warum is denn mei Dege jetzt eigentlich schon wieder quasi kaputt? Nee, was? Wo kommt denn der dritte her? Han ich mich wieder so verzählt jetzt? Is doch gar net. Wo laaft der noch rum? So. Sehr schön. Ja, es is halt, ne, das war jetzt in Elden Ring insofern gar net schlecht. Do war jo dann diese rote, keine Ahnung, wie ich die nenne soll. Ich sag jetzt ach mol einfach Schnecke do dazu. Schloss Drangleic, aha. Der lebt noch, ne? Oder? Nee. Renn ihn doch hin. Renn, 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 renn. Renn. Nein. Ach, wie macht man dann de Sprungangriff noch emol? Ich hab gedacht, das wär do die... Die hat er ewe, ewe hat er noch net gemacht. Jetzt macht er de Sprungangriff. Herrgott noch emol. War das noch net ach irgendwie so? Ah ja, genau, do ware die Mammuts do. Ja. Ja. Oh jo. Okay. Nein! Oh, Glick gehat. Allewei han ich gedacht, do hat er mich. Wo hängt er dann jetzt schon wieder? Es is e Graus. So. So, gut, der nächste. Der hat halt noch volle Energie, ne? Fünf Schläg brauch ich für die. Es geht eigentlich, ne? Aber es is schon... Also ich glaub, wenn ich in die rinrolle, is ach günstiger, muss ich sagen. Ja, Zuversicht, Mut. Was man do alles braucht, gell? So, ich würd jetzt Wette annemme. Du die ganze versteinerte Holzkäpp do jetzt zum Lebe erwecke, oder wie is das? Brauch ich natürlich wieder net. Noch zwei wahrscheinlich, hä? Ja, natürlich. Ja, ich muss die jetzt erscht mol wegmache, weil ich die Befürchtung hab, dass die annere Trottel do zum Lebe... Was is denn das jetzt? Wo komme die dann her? Jetzt han die die Seele gefress und sin zum Lebe erweckt, oder was? Was gibt denn das, wenn's fertig is? Ja. Is ja wieder... Es is e bissel komisch. Ah, die han mir jetzt das Tor aufgemacht. Okay. Nice. Eieiei, wo kommt ihr dann her? So. Ja, und die, die tun jetzt net zum Lebe erwecke. Also du is... Ah, Jonah. Nee, nee, andere Richtung. Alter. Wow, nein. Das wird e eng Geschicht, ihr Leit. Ich sag's euch, wie's is. Gut. Ja, ich hätt jetzt wirklich lieber zuerscht so e Art Leuchtfeuer, muss ich gestehe. Ah. Okay. Is das so Geheimeingang? Es is jetzt wieder enttäuschend. Es is einfach enttäuschend. Ah, shit. Falsch Knäppche gedrickt. Wieder mol. Das kann ich unheimlich gut, 's falsche Knäppche dricke, ne? Das is quasi mei Kernkompetenz in dem Spiel. Das kann ich, oh, das kann ich quasi so gut wie kee zwotter. Fall oder net Fall? Das is hier die Frage. Okay, kee Fall. Sehr gut. Große Verbrennung und Feuersame. Feuersame is schon mol gar net so schlecht. Ja, gut. Jetzt wär so Leuchtfeuer geil Geschicht, ne? Jetzt is wieder die Frage, ne? Is das do owwe jemand zum Verdruschpele oder zum Schwätze? Und Leuchtfeuer, wie sieht's denn domit aus? Na gut, do is schon mol nix. Oder net viel. Guck mol, do is e Spichel. Der is awwer arschdreckig, oder? Was geht do hinab? Aha, das sin aa wieder so zwee, ah jo, natürlich. Jetzt hab ich's wieder gefingert. Machst du net normal noch so Schwinger hinnerher? Sag mol, warum hab ich so dreckige Schuh? Ich mach do jo alles dreckig. Wasser kann's jo eigentlich net sin, oder? Losse mer ne grad. Solang er schloft, soll er schlofe, ne? Ja, es is jetzt wieder die Geschicht, weescht, wenn du jetzt do runnergehsch. Aua. Warum is denn der jetzt ufgewacht? Schon do vorne dran gestann, do is nix passiert. Der. Eieiei. Ja, Illusion voraus, das glaawe jo irgendwelche annere net. Natürlich net. Wenn die jetzt natürlich alle gar ufsteie. Ich hätt wirklich jetzt einfach gern e Bonfire. Ich versteh das net, dass jetzt so am Anfang vom Gebiet net einfach irgendwo so Rotzding is. Das gibt's doch gar net. Ich geh mol die Trepp hoch, vielleicht han ich jo Glick. Ich bin ich und wer bist du? Ah ja, ich han die Tür aufgemacht. Is the domain of King Vendrick. Is your trespass intentional? Jawohl. His Highness. You are a guest of our castle. Ach, jetzt bin ich uff emol Gast. Vorher war ich eindringlich. Der kann sich jo aa net festlege. You seek an audience with my lord, King Vendrick. Jo. Unfortunately, Scheiße. the king has Umsonscht komm. Es is Spiel kaputt. Geht nimmi weiter. Oh, die Königin hat ihn genommen. Das is aa e bissel zweideutig, oder? My lord made magnificent findings on souls. And he Aha. vanquished four great ones and built Ja gut, die vier Große waren net so groß, hab ich die net bezwungen. this land since ages long, long. Okay, und jetzt is er weg. We must fight back, or the giants will Okay. Schlecht. King had a dear queen. Long Aha. ago, the queen came to us. She warned our lord of the looming threat across the sea. The Vor den Giganten. And defeated the giants with the queen at his side. Okay. Wie geht's weiter? Their power and created the golems. Die Golems. With the golems, the king agreed to celebrate victory and to show his love. The queen brought Warum muss der jetzt eigentlich immer unterbreche? Der kennt so in einem Rutsch runner erzähle, oder? A piece of deep, the dark. Mhm. Und jetzt? This, Warum is das jetzt Traum? Who are you? By whose permission do you stand? Ach, jetzt wiederholt er sich wieder. Welcome. Ach, jetzt bin ich wieder Besucher. Das wechselt aach in einer Tour bei dem, ne? Gut, dann könne mer ja was kaafe. Und zwar die Luzerne und de Flamberge. Naja, gut, brauch ich beides net. Jo, ich tät sage, kaafe kenne mer das Ding schon, oder? Jo, kaafe mer. Ach wenn mer's net gebrauche kenne, aber Magie, jo, Blitz, alle hopp, Armbrustbolze, ja, aha. Ja. Was haben wir hier, ja. Ja gut, ich sag mal, do is jetzt net so viel zu hole aus meiner Sicht. Ja, schwätz net. So, dann gucke mer mal, do hinne in der Eck, das is wahrscheinlich das gleiche wie auf der anner Seit. Also höchstwahrscheinlich. Jo, das is quasi der Durchgang. So, dann pass uff. Dann du mer dir noch e paar Schläg verpasse. Sehr gut. Ich musst's jetzt einfach durchziehe, es hat ja kee Wert gehat. Aha. Angreifen? Nein. Nein. Net, dass du jetzt zufällig irgendwo so Wand oder so, ne? Na gut, dann mache mer die Truh uff. Keine Falle, sehr gut. Edler Knochenstaub. Edler Knochenstaub war, glaub ich, für mei Estus Flakon irgendwie uffzuwerte, ne? Das is schon mal ganz geil. So, jetzt hammer aber langsam e bissje Probleme am Start, ne? Mir gehn mal do hoch gucke, do werd jetzt e Bonfire komme, das kann ich mer annerscht net vorstelle. Das ergäb jo gar kee Sinn, wenn do jetzt kee Bonfire wär, ne? Phantom. Du, aber Ring wird benötigt. Ach, is das jetzt e Bossgegner? Eigentlich kann ich mer das net vorstelle. Eigentlich kann ich mer das net vorstelle. Es is jetzt halt wirklich so Geschicht, muss ich sagen. Guck mal, nemme mer so Stäche. Batsch. Jetzt guck mal, de Rechte werd wach und de Linke bleibt stehe. Jetzt wollt ich aber doch de Linke haue. Sehr gut. So, de Linke, wette mer, jetzt haut er uff, wette mer. Ja. Ja. Wie sinnlos? Warum sinnlos? Ich will do rin. Ach, hör doch uff. Do wär noch e Tür, ne? Aber die is hier bestimmt aach sinnlos. Alter, was der für e Reichweite, das gehört verbott, so was. So, was geht mit dir ab? Nix. Ja, es is, ach, es is doch net normal. Wie Nebelwand voraus, schwätz net. Do muss doch irgendwo jetzt so e dummes Bonfire sin. Ich wollt was anneres sage, aber. Han ich jetzt beim Hochlaafe vielleicht eens übersieh? Finstergeist, do han ich jetzt gar nix davon mitkriet, ne? Is aber keens. Ich han jetzt halt wirklich kee Luscht, wenn do jetzt wirklich e Bossgegner käm, ne? Und es hat sich jo schon so angehört. Das wär schon e richtig fiesi, gemeini Stell für sowas, ne? Es werd dunkel, wenn ich ringeh, ne? Do kommt bestimmt gleich wieder eener hergebeamt. Das is hundertprozentig, is das e Fall. Ja, ich trau der Sach net so, ne? Ja, naja, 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 warte mer mol ab. Aha. Meister, ja, du voraus, schön, schick, alles klar. Ja, rechts und links, is mir aach alles klar. Nein. Mann. Ach, was soll ich denn do jetzt mache? Tjo, ne? Das macht sich alles sehr gut. Müsse mer do vielleicht noch wo hingehe, wenn mer so, vielleicht menschlich sin oder so? Ja, fuck, ne? Do muss mer bestimmt irgendwas mache. Kann mer do vielleicht so Geste mache? Gibt's do net irgendwie so Geste-Menü? Wie war 'n das? Vielleicht uff 1, F. Ich bin do schon mol aus Versehen rinkomm. Zeigen, kommt schon, verbeugen. Verbeugen könnt doch gehe. Nee. Siegerfaust, winken, Kriegsgeschrei, okay. Nichts da. Wie, han ich net mehr wie so viel Geste? Wahrscheinlich sin die annere einfach quasi net aktiviert. Jetzt weiß ich natürlich wieder net, was Y is un alles, ne? Was is denn das? Ach, Siegerfaust. Ja, gut, ich mein, dann halt vielleicht net, ne? Vielleicht kenne mer jetzt nochmol mit do vorne dem Heinz schwätze. Wo is denn dei Kolleg? Visitor, our guests, tell me if you should. Ja, es is nix zu hole wieder. Geste lerne. Eine Runde Geste. My lord made magnificent findings on. He vanquished four. Our king has watched King Vendrick. Ja, aber ich weiß, das is halt alles das Gleiche. Irgendwas muss do jo gehe, das gibt's jo gar net. Ja, ich komm bestimmt da irgendwie an die annere dran, wenn ich jetzt wüsst, was Y in meinem Fall wär, ne? Ja, das natürlich net, das is klar. Jo, keine Ahnung. Jo, wahrscheinlich nix, ne? So, was mache mer jetzt, hä? Was mache mer jetzt? Jetzt wär quasi e Option wär vielleicht noch, dass mer do hinne noch die paar versteinerte Typis platt mache. Was do mit dene Spichel is, weiß ich natürlich aa net. Do in dem Durchgang, do werd jo nix sin. Nee, alles klar. Der bleibt. Der aach. Ebenfalls. Es is wenig los do, ne? Ja gut, wenn net, mir ware jo hier die Schleider, ware mer jo mol runnergange. Un do hammer gesaat, oh, awwer gut, do misse mer halt. Nix. Nix. Ja, das war Rotz. Ich trau der Geschicht halt net, ne? Ich will halt aa net, dass mer dann von hinne ins Kreuz gehupst komme, ne? Okay. Leuchtfeuer? Weesche, jetzt geht als tiefer in die Katakombe rin. Ja, ich hab schon Ringe. Awwer was für e Ring? Ach, das hammer gesucht. So, jetzt kenne mer do hier nochmol ganz in Ruh gucke. So, einwandfrei. Zack, zack, nee. Dies, das, zack, wolle mer. So, Ringelcher. Also wahrscheinlich muss ich schon dann irgendwie de Königsring anziehe, ne? Königlicher Soldat, Donner, Quarz, Flamme, Hart. Da, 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 da. Knöchelring, Fluss, Aschenknöchelring. Ring der Klingen. Das hier sind so Dingsringe, ne? Ring der alten Sonne, vielleicht is es den? Nee. Also wahrscheinlich han ich da net den Ring, den ich brauch, oder? Das is schad. Naja, gut, mir gucke mol do unne weiter. Vielleicht finne mer ja de Ring noch irgendwann. So. Was hammer hier am Start? Feind und dann Boss. Uiuiui. Was hammer hier? Nix. Ah. Tschüss. So, was is das? Feind voraus. Aha. Oh. Uiuiui. Ja, schreckhaft, die Heuschreck, du. Au. Also richtig viel Schade mach ich do net, han ich das Gefühl, ne? Ich versteh aber ach net, warum ich das Ding wieder mol net zweihändig dran. Das is aber ach, das versteh ich net, ne? Ja. Danke für de Tipp. Aber mir wolle es ja ach schwer han. Das is jetzt aber wieder sehr enttäuschend. So ganzer Raum und nix drin. Was geht mit dir ab? Nix. So, da batsche mer de nächste, ne? Ei. Ja, gut. Ich han's jo gesagt kriet und han net gehört, dann muss mer halt fühle, ne? So. Genau. Ach, fick dich doch. Du hättst ja jetzt kenne fort bleibe, der große Eumel do hinne. Der kleine Eumel hätt doch gereicht. Wo is er dann jetzt? Oh, der Abbruch. Er macht immer nur e Schlag, ne, oder? Der Große kennt grad fort bleibe. Ei, der is aber ach so duschter do, oder? Meen ich das nur? Am liebschte tät ich die Tür zumache, ne? So, tschüss. Schlabbertränkche. Net vergesse. Ach, do is hier noch so e Held. Gute. Die komme jo net beide, oder? Das würdet die jo net mache, oder? Alter, mit dem zwotte han ich jetzt gar nimmi gerechnet. Mensch, net eener tät reiche. Bin ich wieder zu früh gesprungen, ne? Düdüm. Ja, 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 komm, komm. Put, put, put. So. Ja, okay, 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 okay. Was hast du für Zeug? Pharaos Weisheitsverkünder? Ne, Pharros war's, ne? Gut, dann. Nix. Nix. Alter, wie viel Tore gibt's hier dann? Aha. Alter, die ganz Zeit komm ich net und jetzt komm ich angehupst, ey. Tschüss. Bin ich do herkomm? Ich glaab schon, ne? Ja, do bin ich herkomm. Do bin ich do hinne ringang. Genau so war's. So, do is nix. Was geht mit dir ab? Nix. Wie sieht's bei dir aus? Ach nix. Was is denn das für e Riesevieh do hinne? Du die ach zum Lewe erwecke. Okay. So, tut jetzt der Große, genau. Und was macht der jetzt? Ah. Aha. Das is doch mol lieb von dem, ne? Jetzt. Machst du ach e bissel Licht an? Vielen lieben Dank. Ei, nee. So hatt ich mir das net vorgestellt. Is das de Finstergeist? Ach nee, do hinne is er. Alter, guck mol, was der für e Gerät hat. Will der gege mich kämpfe? Oder hilft der mir? Was is do für e Newwel am Start? Ja, is schon e Feind, ne? Oder? Ich weeß es halt net. Der macht halt nix, deswege weeß ich halt net. Is das jetzt e Feind? Is das kee Feind? Will der mir helfe? Aber er greift mich jo net an, ne? Jawohl. Was verzählt der dann do? Ich weeß nicht, was der jetzt so von mir will. Jo, jo. Ah, jo, natürlich. Ja, vielleicht hilft der mir jo ach. Das Spiel, das hilft mir gar net, ey. Du, wenn mir irgendwie mol was sahn tät, irgendwie do, pass uff, gege den muss ich kämpfe, nix. Was war denn das? Also muss ich doch gege den kämpfe. Weil er hat jetzt kee Anstalte gemacht, gege mich zu kämpfe, oder? Ach, jetzt sin ja ach wieder alle von dene Trottel do, ne? Ich hab do jetzt net so durchgeblickt. Soll ich jetzt gege den kämpfe oder net? Weil er am Anfang so gewunk hat. Falsch, ne. Doch. Ja gut, dann wach halt uff. Och, jetzt kommt der anner angeflitzt. Jo. Sehr gut. Nein! So, jetzt is er erscht mol vergiftet. Dann kann er mol gucke, was er macht. Ob er Gegegift hat oder net. Ja, is scheiße, wenn er vergiftet is, ne? Tschüss. Was is dann jetzt passiert? Illusion voraus. Do is awwer kee Illusion, ne? Ich muss, also es wär schon besser, wenn ich weniger oft Schläf fange tät. Arschloch. Wie mer so garstig sin kann. Wie han ich dem nur so wenig abgezoge? Das is jo nix. Jawohl. So han ich mir das vorgestellt. Sehr, sehr schön. So. Kolleg, wie sieht's aus? Mache mir nochmol Dänzche, hä? Ich schon uff Springe gedrickt, verdammt noch emol. Jo, ich muss inne rinspringe. Zurickspringe is halt scheiße, weil se zu großi Reichweite han. Ach, ich will halt ach net in die anner Eck vom Raum gehe. Nochher dun do wieder die Hampelmänner uffwache un dann dun die mir noch von hinne ins Kreiz rinhupse. Ach so, jo, jetzt sin die drei Seele ach weg. Naja, gut. Ich wer es überlebe. Bam. Tschüss. So, dann wär de nächste dran, Kolleg. Wie sieht's aus? Wage mir nochmol Tänzche. Komm doch, komm ruhig raus, du. Bleib doch net in deim Bunker drin. Ach. Dann tut's dei Kolleg als erschtes fasse. Wahrscheinlich war das ach gemeent mit, ich soll zu dem Tor gehe, oder zu de Tür. Weil die komme jo hier net rin, ne? Do bleiwe se dann zurick, do han se dann schun Schiss, ne? Kann ich awwer ach verstehe. Is jo ach kee scheeni Tür. Was war 'n das widder fer e Schlag? Nur vorne geschlagen, hinne getroffe, oder was? Komm her, du jetzt. Jetzt kämpf mol wie e Mann. Ich hasse das, wenn se dann durch die Wänd durchschlagen, ne? So, komm her, weiter geht's. Ah. Alter, han ich noch viel Energie, hä? Ich weiß gar net, wo anne mit meiner Energie. So. Jetzt, allewei du ich mir awwer schwer bei dem, du. Sehr gut. Ah, was is denn das? E Ruinehelm. Der, jo, den hammer aa noch net gemacht, ne? Mach deine Schlag. Ja, wie hat er mich jetzt wieder getroff? Ich krieg do eener zu viel, ey. Es is halt ach net grad die bescht Taktik, die ich do fahre. Das is eher so die Rambo-Taktik. Aber in dem Spiel vielleicht net so günstig, ne? So, komm du raus jetzt. Seit wann tun die aach weghupse? Ich bin gesprung. Oh, soll er grad am Gift verrecke. So. Babüm. Guck mol, jetzt is das Ding. Warum geht die dann so schnell kaputt? Das versteh ich gar net. Sin die aus Zucker oder was? Okay, do war noch eener. Gut, mit dem Done mach ich natürlich ach. Mit dem mach ich ach deutlich mehr Schade, han ich das Gefühl. So. Batsch, ne? Noch eener direkt hinnerher gebatscht. Komm. Jawohl. Gut. So, do war noch zwee Helde. Aber net, dass se jetzt wieder die Seel rippe und dann quasi das Feier wieder wegmache, ne? Bub. Jawohl. Sehr gut gemacht, mein Lieber. Sehr, sehr gut gemacht. So, kommt jetzt de Finstergeischt wieder, oder wie is die Geschicht? Oder kommt der, wenn ich hier die Nachricht lese, Geheimnis voraus? Jo, is wieder nix, du. Nix gebott, du. So, war do noch irgendwo eener? Ach, jetzt tun beide uffwache. Ajo. Depp. Ja. So. Am liebschte wäre mer se jo einzeln, ne? Das war schon mol gut. Ach wenn ich mir die Geschicht eigentlich annerscht vorgestellt hatt, muss ich ganz ehrlich sage. Wo laaft denn der jetzt rum? Komm jetzt do her. Brauchsch gar net druff zu spekuliere, dass de eener von deine Kollege ach noch irgendwie wach machsch. Sehr gut. Kämpfe. Okay, das geht jetzt immer noch net. Ja, sieht so aus. Ach noch net, nee. Gut, dann gehn mer mol in die Mittlertür. So, un jetzt geht do die Seel rin, tatsächlich. Vielen lieben Dank für den Hinweis. Un es is wieder e leerer Raum, mään ich als, ne? So, alles druff, ne? Ich versteh halt ach net, warum er mich manchmol trifft, wenn ich die Roll mach. Un normalerweise, also 90 Prozent springt er durch un alsemol trifft er mich, ne? Einfach so willkürlich, zack. So. Die Richtung. Düdüm. Zu frieh gerollt. Seit wann dut er denn ach e halb Johr aushole? Un wieder zu frieh gerollt. Bip, bip. So, das heißt, hier müsst mer eigentlich aach. Vielleicht bei dem, du. Jetzt wart mo. Stopp. Wart doch mo. Ich will dem doch nur noch eener gewwe, dass die dumm Dier uffgeht. Ihr müsst doch jetzt net wieder alle gar uff eemol komme. Eener reicht doch fer de Anfang mo. Ich find das aber ach irritierend, dass manche Türe mehrfach uffgehe. Net mehr, net Türe. Dass manche von dene versteinerte Soldate quasi Ja, do is er jetzt irgendwo, do fühlt er sich net wohl, ne? Jetzt komme die jo doch von de Seit angehupst. Seit wann komme die dann do rin? Die ganze Zeit bleiwe se do vorne stehe. Ich han gedacht, do wär ich sicher. Das macht ach grad, wie's will, das Spiel, hä? Komisch. Also an unser Seele komme mer easy nochmol dran, ne? Jo, mer müsse aber zuerscht den Hohlkopp do kaputt mache, das hat sunscht kee Wert. Jetzt hätt wahrscheinlich noch so e Schlag gefehlt, ne? Natürlich. Ach, hör doch uff. Ja, jetzt kann ich bei mir aus komme, du. Weesche, bei mir bleibt er an dem, seinem Stab hänge, seinem versteinerte, und der anner Kolleg, der zieht durch. Der kennt nix. So. Tschüss. Ja. Ja. Der wacht net uff. Okay. Düdüm. Der do sieht aus, als tät er uffwache, ne? Ja, do hinne die hält ach. Ja, okay, alles klar. Nee, okay. Okay, sehr gut. Aha. Naja, gut. Was mer jetzt rauskriet han, is jetzt net so geil gewes, aber jo, was soll's. Ich hab versagt. Warum? Ey! Die wache awwer jo bestimmt uff die Helde do, oder? Gefrorene Blume, Schlüssel. Da is ne, ah, jo, wache se uff. Awwer weescht, ne, manche wache uff un manche net. Das is halt, du kannsch dich uff nichts instelle. Was geht mit dir ab? Wach's jo net, ey. Gut, do is nix. Also. Nix Ersichtliches, sage mer mol. Ja, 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 das kann ich mer vorstelle. Eieiei. Wow, wow. Hallo. Ich trau der Geschicht einfach net. Naja, so toll find ich die Aussicht gar net. Oh. Was is denn jetzt? Do owwe jemand? Es is wieder so Geräusche, das denk ich mir jetzt schon wieder, nee. Hä? Wow. Alter, was bist denn du für einer? Sehr gut. Sehr gut. Sehr, sehr, sehr gut. Nix. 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 So. Also, am allerliebschte tät ich jetzt hingehe. Aua. Un dene Kolleg do. Hinne. Vielleicht kennt ma awwer ach hingehe. Och nee. Ach. Nein! Ach, wie bitter. Wie bitter. Ja, kee Ahnung, ich weeß net. Links hinne, Bonfire, jo, mäglich wär's. Awwer, ach, do sin mer zu viel Heinz hier mitte im Weg. So, jetzt misst eigentlich do hinne widder de nächste komme. Genau. Ah jo, natürlich. Ach. Genau. Tschüss. Sag mol, mach ich do so e Krach? Nee, das war der anner, ne? Titanit-Scholle, hallo? Die Titanit-Scholle nemme mer immer. Die kenne mer gebrauche. Ach, do is jo aa noch so großer drin. Ah, wo kommsch denn du her? Nein! Ja, is klar. Jo, natürlich. Wo kommsch du dann her, mein Lieber? Mit dir hab ich jo gar net gerechnet, alleweil. Wo is der anner Held an? Is der wieder abgeseppelt, hä? Komm her jetzt. Ach, ich weiß net. Kenne ihr eich net emol e bissje nohenanner anstelle? Jetzt sin se wieder alle gar uff eemol kumme. Oh, ihr wissen ja was? Ihr kenne mich jetzt grad mol hier rumhewe. Wo ich, so, bisch du de Erschte? Ah jo, guck der's an, ne? Einwandfrei. So kenne mer's. Wow. Das wollt er jetzt awwer aa net uff sich sitze losse, ne? Nee. Nee. So. Alter, jetzt geh mer doch net mit diesem Rückkehrknoche uff de... So, geht doch. Rechts, links. Is halt beides scheiße, ne? So. Numero uno. Dann brauche mer jetzt de zwotte Kolleg. Allerdings würd ich sage, die do zwee mache mer zuerscht. Do wäre die als schun mol widder weg. Alter, kommen doch bitte wenigstens e klää bissje mir entgehe. Genau. E bissje. Alter. Das krieg ich zurick. Das krieg ich zurick. So, was is mit dem nächschte? Sehr gut. So. Genau. Mindestens mol einer, der do erwacht. Was se halt awwer ach widder fer epischi Reichweite hon, ne? Do wär ich wahrscheinlich mit em Speer gar net so schlecht bedient, oder mit der Hellebarde, ne? Guten Tag. Komm du her jetzt. Loss dich mo, loss mo schwätze. Komm, auf geht's. Awwer bitte hier draus. Wo ich e kleines bissje Platz hon. Ey. So. Jetzt bin ich fertig, du. Nur fer dich. Ich widme mich ganz dir allein quasi. Jetzt net abhaue jetzt. Komm. Hopp. Ja, jo, jetzt dut er sich umdrehe. Wie oft soll ich noch uff Springe dricke? Das is awwer ach e epischer Raum. Das is wirklich e epischer Raum. Ah, ich froo mich, ob ich net besser nur links geloff wär un hätt de Boss kaputt gemacht. Alter, hopp, so e klää bissje muss ich mer ja schun was anbiete jetzt. Jetzt is er zu dumm, fer uff. Guck der's an, wie er in der Eck hänge bleibt, ne? Ah jo, Hauptsach, er kann do abgeh wie Zäppche wieder. Och, ich hon halt ach kee Luscht, do immer alle gar einzeln wegzusnacke. Ich will do halt, jo, ich will halt mo bissje schneller do durchkomme. Verstehn er? Ah, is so langweilig, wenn ich jetzt wieder jede einzeln mache muss. Ich weiß halt net, wer sich sowas überleet. Jo, geb's her, die Nulldinger. So. Oh, Gegenstand. Gegenstand. Ja. Naja, gut. So, komm du mol do her. Dass mer wenigstens... Jo. Muscht du jetzt wieder deine große Bruder mitbringe? Wissen er, was ich am Überlege bin? Wenn ich jetzt das Ding einfach mol wegmach und die Spinneseide nemm. Die kann jo angeblich durch Schilde durchkloppe. Ah. Düdüm. So, und dann wär jetzt de große Obermacker dran, oder? Sehr gut. Sehr, sehr gut. Hier war noch einer. Alter, jetzt komme se wieder alle gar uff eemol, ey. Ich weiß net, das muss doch aa net sin. Die kenne doch mit ihre Kaboys ja drin bleibe, wenn ich se net explizit rufe. Piss dich. Geh weg. Ich brauch dich net. Bisch net ingelad zu de Party. Such dir dei eigene Freunde. So. So nämlich. So, jetzt is do awwer aa noch so Held drin, ne? Kuckuck. Ja, das is, Wegspringe is einfach scheiße. Du muscht einfach rinspringe in die. Awwer das is halt, hey, wer macht das schon? Du bisch halt, der Mensch is halt e Fluchttier. Fertig. Der will abhaue vor Gefahr. Nee. Nee. Dudum. Komm mol her. So kann ich ringehn, die Dier. Jetzt gucke mer mol, ob mich mei Quelle im Stich gelass hat oder net. Ah jo, natürlich, der anner kommt aa wieder hinnerher geschlappt, du. Hau ab. Ich brauch dich net. Ja gut, awwer eener von dene beide, ne? Werd mer jetzt nix anneres iwwrig bleiwe, ne? Am beschte wär's, der deet in sei Ding wieder ringehe. Pass uff, do mach ich do die zwee wach. Dann soll se sich do vor der Tür quasi austobe. Was denn jetzt? Ich will hier nix sage, ne? Bei de Spinnenseite hat's geheiß, die kann durch Schilde durchschlage. So, merk ich jetzt awwer grad net so viel davon. Jetzt, das is, wo kommt dann jetzt der anner wieder her? So nämlich. So. Jetzt, du kannst mit deinem Schwinger anfange. Komm, mach. Alter, das war neu. Der macht doch normal so eener und haut nur dann unne vor sich. So. Zack, tschüss. Ja, ich mein, das bringt mir, do hinne bringt mir ja ach eigentlich kee Bonfire was, weil ich muss trotzdem durch den dumme Raum do durch, ne? So. Sehr gut. So. Ruinengamasche. Ah, den hätt ich vergess jetzt. Den hätt ich jetzt direkt vergess, ne? So. Okay. Risiko. Is awwer kee Fall gewes. Weescht, un dann krieg ich so e Mastodon-Großschwert, was du wahrscheinlich eh schon dreimol hosch un was ich so oder so eh net benutze. So. So. Was, was, was? Ja. Ah! Das hatt ich irgendwie annerscht geplant. So. Sag mol, die Spinnenseite, die is noch gar net kaputt. Ich hon doch die schon e Haufe Mol benutzt, oder? So, die große ware awwer weg, ne, links un rechts, oder? Ach so, ich glaab, das war de schwere Angriff, der do durchgeht, ne? Un net de normale. Ja, genau, das war de schwere Angriff, der durch de Schild durchgeht. Awwer ich weeß net, so recht richtig durchgeht dut der jetzt awwer aa net, oder? Wahrscheinlich hon ich die ganz Zeit doch mit em normale Dege gekämpft, hä? Pass uff, komm du hinner. Arschkeft. Batsch. Noch eener hinnerher direkt. Genau. So, jetzt komm du hinner un stirb. So kannsch du sterbe. So, reicht das noch? Jo, dann geht's hier noch. So, was is do für e Rotz drin? Wupp, wupp. Jo, dann komm du her, hopp. Nein, ich hab gedacht, es wird nur noch e Schlag fehle. Wenn ich gewusst hätt, dass noch zwee fehle, wär ich abgehau. Ja, jetzt hawwer die Party in Gang gebrung. Ja, jo. Alles her do mit eich. Jo, zack. Ja, Alter, weescht du was? Jetzt tun mer mol die Spinneseite wegmache. Ihr hattet doch irgend so lustiger Hammer am Start. Ne, Großhammer. So viel Kraft han ich jo net. Hier war das, ne? B. Die kenne mer ja aa mol ausprobiere, ne? So, komm her jetzt. Tudum. So, de nächste bitte. Auf geht's, schon net de ganze Tag Zeit. So, was geht mit eich ab, du? Hopp. Komm na jetzt, oder was? Ah, wow, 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 wow. Die Waff, die scheint e bissel schwer für mich zu sin, ne? Ach, shit. Bleib doch mol do. Ah, die is e bissel schwer für mich, muss ich sagen. Wie viel wiegt denn die? Sieht mer das hier irgendwo? 16 oder was? Alter. Hä? Du, was is denn mit dem Hammerche, du? Dem Handwerkerhammer. Das is dann schon gleich wieder der annere. So. Guck mol her jetzt. Ja, alles do her mit eich. Jawohl. So, nächster bitte. Komm, dass das do mol Stick gibt. So, komm her. Komm, krieg ich noch eine. So. Wow, das war schon wieder knapp jetzt, ne? So, nächster bitte. Genau, komm her. Jawohl. Endlich traut sich mol einer. Komm, bleib do. Mer bräucht jetzt so wie bei Doom, ne? Do gibt's so diese, ich weiß gar net, wie die Dinger, wie die Waffe nochmol geheißt han, weescht, diesen Doom Slayer und so. So Ding bräucht do jetzt. Emol Dasch gezoge, wär Ruh gewes. Vorbei, du Trottel. So. Oh, Schlabbertränkche ringepfiff, du. So, was is denn jetzt? Hauen doch net immer ab. Ja, ich muss sagen, gege die bin ich, glaab ich, mit dem Dege besser aufgehob. Aber gege dieses kleine Fußvolk do is das mit dem Hammer gar net so schlecht, find ich. Weescht du was? Was is denn eigentlich mit dem Boge? Ja, ja, do wollt er schon wieder een auf dicker mache, hä? So, wie sieht's do jetzt aus? Do hinne sin mer derch. Jawohl, guck mol, do war, glaab ich, noch eener, hä? Ach net. Na gut, dann. Ah, doch, do vorne war noch eener. Sehr gut. Pass uff, ich hol de Hammer nochmol raus. Dass du aa mol e neues Spielerlebnis hasch. Ja, es is wie beim Thor, ne? Mit dem Thor Hammers. Mit Thors Hammer. Herrgott, das is awwer aa e schwieriges Wort, ne? Jetzt flitzt der do ganz hinne in der Ecke rum, ne? So. Nix gebt's. Uiuiuiui. Leute, die halb Wand ingeriss alleweil, ne? Un er das jetzt wieder gesieh, durch die Wand durchgeschlaa, ne? Durch die Wand durchgeschlaa. Durch die komplett Wand durchgeschlaa. Einfach so, zack. Als wär's e Stick Butter gewes, ne? Ach, ich kennt mich grad ufrege. Ich bin halt grad am Überlege, ob's das überhaupt wert is, do unne. Mir han jo do die Truh hammer uf. Do die Truh natürlich net. Geil. Guck der se an. Wie se alle gern do ringehupst komme. Ja, lauf dann. Ja. Herrlich. Herrlich. Ah, die kenne mich grad mol hinne rumhewe. Das mache mer jetzt nochmol genau so, wie ich's ewe gemacht han. Ey, warum is denn jetzt die Kischt wieder zu? Ich hab gedacht, die Kischt wird ufbleiwe. Hätt ich se kenne im erschte Durchgang ufmache un im zwotte hätt ich kenne das Item raushole. Shit. Das war anders geplant. Ich will awwer mei Seele wieder han. Die hol ich mer jetzt aa wieder. So. Ja, awwer ich weeß net. Eigentlich sin mer do jetzt ziemlich durch, oder? Ich weeß nimmi, was war denn hinne in der Eck noch emol? Hinne links, meen ich. Tudum. Wow. Ja, awwer jetzt kommt der aa noch runnergehupst. Ich glaab, es hackt. Gibt's do aa Ausgang? Ich han jetzt halt irgendwie, wie soll ich denn saan? Schon jetzt kee Luscht mehr uf langsam. Ich will jetzt einfach mo. Do derch. Mir gehn mol nur uff de links Seit rum. So. Ich weiß jetzt net genau, wie der so druff is. Hocke mer uns do hin? Ach komm, mir hocke uns do mol hin. Dann is der anner Held. Ach. Dann is der anner Held weg. Un ich kann do unne vielleicht mol noch durchgehe, awwer ich bin mer halt jetzt aach net so sicher, bin ich jetzt ehrlich. Wo bin ich denn jetzt anne? Ich bin mer jetzt halt aach net so sicher, weil... Also wo mer jetzt am beschte hinkennt, ne? Verbrennen. Edler Knochestaub. Zack. Fort demit. So. Dann kenne mer wieder reise. So, wo ware mer? Schloss Drangleic. Das is halt jetzt die Geschicht. Geht mer do unne weiter? Oder? Oder geht mer quasi hier weiter? Huch, weescht was? Komm, Opa. Oh. Nein. Ich will mit ihm schwätze. Young undead, don't let this curse we meet a second time. Young undead, if you truly seek the dark, may we meet again someday. Ah, also, so wie's aussieht, shit, so wie's aussieht, is er noch net so bereit für uns. Also jetzt kann's entweder sinn, dass ich irgendwie so, was weiß ich, Wille oder sowas mehr brauch. Is die Variante 1. Die Variante 2 wär, doch, das misst das Leuchtfeuer sinn, ne? Die Variante 2 wär, mer müsst vielleicht menschlich sinn. Weiß ich jetzt eigentlich beides net. Ich geh jetzt einfach mol hier weiter. Komme die mir jetzt nogeloff oder is... Also ich will jetzt einfach net, dass se mir dann irgendwann von hinne ins Kreiz gehupst komme. De Rescht wär mer dann an und für sich noch egal. Do is, glaab ich, kääner uffgestann, ne? Do glaab ich aa net. Do war's ääner. Oder zwee. So, die ware net uffgestann. Oh. Ah, wer denn das jetzt wieder so duschter do? Das is e Fall oder was? Mit de ganze Maske. Oh! Alter. Erschreck mich doch net so. Was geht denn ab? Alter! Do ware bestimmt e paar uff von dene. Einer. Ah jo! Alle uff eemol. Nee. Alter, kannst du bitte eener anvisiere und do dabei bleibe? Warum is er jetzt zwische beide hin und her gesprungen? Das is das erschte Mol, dass der das macht. Normalerweise, wenn er an em dran is, bleibt er doch an dem, oder net? Sieh ich das falsch? Ich bin mir do eigentlich ziemlich sicher. So. Wie war 'n das jetzt? Do war jo überall erscht mol nix. So, dann kenne mer do rufflitze. Ah, do ging's raus. Gut, fertig. Stopp, do ruff. Ajo. Ach, jetzt weiß ich ach warum. Ich war vergiftet, jo. Is schon klar, natürlich. Tschüss. So, das packe mer ach in. Jetzt warte mer kurz, bis die Vergiftung weggegiftet is. Am liebschte wär's mer, es wird jetzt nur der eine hier sein. Alle hopp, dann fange mer an. So. Gut. Da schnappe mer uns. Ah jo, vorbeigeschla. Komm schee do her. Net, dass do der Dritte im Bunde ach noch uffwache tut. Ah jo, wär ich nur vorne geschla und hinne getroff. Wo gibt's denn sowas? Komm, stei uff. Hol der de Rest ab. Uff Leit, die uffm Bode trete, tret ich nämlich net. Uffm Bode liehe, tret ich nämlich net. So rum. So, du dusch doch bestimmt ach noch uffwache, so wie ich dich kenne. Ah, natürlich wacht der noch uff. Komm her. Hol der dei Schlee ab. Wie dei Kollege. Jawoll. Schee de Inlauf verpasst. Jawoll. So gefällt mir das. Tschüss. Sehr, sehr, sehr schön. Ich bin hochzufrieden, stolz und überhaupt. Fossiler Dracheknoche, jawohl, Vorsicht, Finstergeist, schon wieder. In einer Tour kommt der Finstergeist angehupst. Ah. Was geht denn ab? Das losse mer ja mol. Die ware net uff, oder was? Na ja, gut, dann halt net. Die ware bestimmt uff. Jo, jo, komm schee do her, wo ich dich ordentlich siehe. Nein! Herrgott! Hätt jetzt kenne grad mein Schlag rinlaafe, ne? Tschüss. Sehr schön. Ach, der hat nur 2000 Lappe gebrunge. Das war jetzt ach net so ergiebig. Un ach kee Item kriet, nix. Ah, doch, Menschebild. Jo. Das brauche mer natürlich. E Menschebild. So, tschüss. Hä? Wo kommst du dann jetzt her? Ach, hör doch uff. Is er doch do unne uffgewacht. Ewe bin ich vorbeigeloff, do hat er kee Anstalte gemacht. Dass die sich danach net entscheide kenne mo. Jo, komm schee do her. Wo ich e bissje ausweiche kann. So, komm her. Ne, jetzt. Un er sieht, wie er jetzt sich so quasi rumgebeamt hat, ne? Wow! Das sin jo ganz nei Marotte, das do. Hol er sei Blitzschwert raus. Gut. So, du dusch awwer jetzt schää do stehe bleiwe, ne? Jetzt net, dass du jetzt aa meensch, du kennscht noch hinnerher gehupst komme. Do war doch irgendwo e Leiter. Ach, ich will gar net wisse, wer von dene uffwacht. Aha. Okay. Ah, guck mol, do is noch e Leiter. Noch e Leiter, ne? Ah! Stark! Do hocke mer uns schnell anne. Dann hawwe mer das aa schön aktiviert un alles. So. Ach so, wart. Genau, du wollscht dir dei Schlee hole, krieche, wie auch immer. So, wer von eich zwee will uffwache? Kääner. Das is wieder enttäuschend. Ich trau der Sach halt net so, ne? Jäger, Schwarzbogen. Der is bestimmt gut. Is das net do ganz am Anfang? Do misst doch, der eene misst doch eigentlich uffwache un uns dann abknalle wolle, oder net? Ne, ach. Fick dich doch, ey. Nee, was? Hier. Wo bin ich denn jetzt? Hallo? Nee. Alter. Kee Ahnung, warum jetzt uff emol die Maus wieder außerhalb vom Spiel war, das war jetzt aa wieder so Geschicht. Heit laaft's net, ihr Leit. Ich weeß aa net, heit laaft's einfach net. Heit laaft's einfach net. Ach, mir hole jetzt einfach mo hier de Heimkehrknoche, kehre ans Ding zurück. Jetzt müsse mer ja die ganze Ringe un alles repariere, ne? Das, glaab, müsse mer das, meen ich, hier beim Schmied mache, oder? In Majula, glaab ich. Un der kann dann, glaab ich, die Ringelcher repariere, oder net? Die Seele, die mer hon, werre reiche, schätz ich mo. So, Ausrüstung reparieren. Sin do net mehr Ring kaputt? Oder is alles kaputt? I'll be around if you want that. War das net mehr, was do kaputt gang is? Ja gut, mir soll's recht sin, ne? Mir soll's recht sin. So, jetzt müsse mer gucke. Drangleic. Ich glaab, das Ding hier war's, ne? So, ihr Leut, das war's für heit noch emol. Was hammer alles erlebt? Mir sin emol in des Schloss ringang, hon uns mol e bissje umgeguckt. E Haufe komische, versteinerte Vollidiote, die alle gar uffwache un mit mir kuschele wolle. Brauch ich jetzt gar net. Un dann hammer so e ganz oscheriger Raum gefunne mit e Haufe Versteinerte oder Halbversteinerte, die alle gar uff mich druffstürme. Also, mir hon jetzt, glaab ich, alle Räumcher durch. Unne hammer noch de Rollstuhlmeister, wo ich net genau weeß, was mer brauche, damit der mit uns schwätze tut. Awwer so im Große un Ganze hammer jo schun mol e Stück vom Schloss gesieh. Un dann würd ich sage, erforsche mir das beim nächste Mol weiter, ne? Danke, dass ihr dabei gewesen seid. Bis zum nächsten Mal. Ciao.